Tailandia juntas, por S. A. Wolfe. Capítulo 3. Tensión en la casa del árbol y límites en el cañón. La selva se les pegaba como una segunda piel, y la humedad rizaba el cabello de Rebeca en mechones encrespados, mientras subían por la escalera de bambú del resort. Las cigarras chillaban en el dosel, y a lo lejos un mono aullaba en señal de desaprobación. ¿Una cama?, sisió Rebeca, fulminando con la mirada la única plataforma con mosquitero de la casa del árbol, apenas lo suficientemente ancha para 2 personas. Saro dejó caer su bolso con un golpe sordo, sonriendo. Relájate, Armstrong, no muerdo. No muerdo fuerte. Esto no tiene gracia. Yo reservé 2 camas de árbol individuales. Y yo reservé 0 preocupaciones. Saro se dejó caer en la cama con los brazos extendidos. Acéptalo. El universo quiere que nos acurruquemos. El universo está despedido, refunfuñó Rebeca, apretando su celular. Sin señal. Perfecto. Saro soltó una risita. ¿Sin wifi? ¿Vas a explotar o qué? Se quitó las botas, revelando esmalte negro con brillantina en las uñas del pie. Puedes ducharte tú primero, a menos que tengas miedo de que te espíe. Rebeca agarró su toalla. A diferencia de algunas personas, yo respeto los límites. ¿Límites?, gritó Saro mientras ella se alejaba. Esta cabaña es del tamaño de un sándwich. Buena suerte. Rebeca se quedó bajo el cabezal del bambú de la ducha, dejando que el agua de lluvia tibia le resbalara por la piel. La jungla se aserraba a su alrededor, helechos rozándole los codos, quecos cantando en las paredes, y se negó a imaginar la sonrisa de Saro a solo unos metros de distancia. ¡Yoho! La voz de Saro se coló entre el follaje. ¿Necesitas que alguien te talle la espalda? ¡No! Tú te lo pierdes. Tengo manos muy hábiles. Rebeca giró la llave del agua fría. Cuando salió, encontró a Saro envuelta en un pareo del color del tamarindo machacado, la tela ceñida a las caderas, sus hombros desnudos brillaban, cubiertos solo por los tirantes del sostén negro aún húmedo, y su cabello oscuro le caía como una cascada por la espalda. ¿Te gusta la vista?, ronroneó Saro, girando su vaso de jugo de lichi. La toalla de Rebeca se resbaló. Se la subió de inmediato. Eres imposible. ¿Y tú me estás mirando otra vez? Saro se acercó, el pareo abriéndose en su muslo. Relájate. Solo me estoy ventilando. Esto no es un burdel. Podrías engañar a cualquiera. Saro tomó una rodaja de mango del plato de frutas y chupó el jugo de su pulgar. La cama es toda tuya, a menos que prefieras un futón en el piso. Rebeca miró con desconfianza una mancha en el suelo. Yo me las arreglaré. Claro que sí. Saro pasó junto a ella, sus caderas rozándola. Mi turno. No me extrañes demasiado. Rebeca escuchó el agua correr. Y luego, Armstrong. ¿Qué? Olvidé mi toalla. ¿Me haces el favor? Absolutamente no. Eres una santurrona. Rebeca lanzó la toalla hacia la pared de la ducha. Cayó en el barro. Por Dios, dijo Saro. La noche en la selva vibraba con el canto de las cigarras y el ocasional plop
de un mango maduro cayendo al suelo. Rebeca estaba sentada en el borde de la cama, apretando una taza de barro con vino de arroz que sabía a arrepentimiento fermentado. Saro estaba tumbada, en ropa interior y pareo, con las piernas estiradas sobre el piso de bambú, su sonrisa iluminada por una única lámpara huracán. ¿Verdad o reto, Armstrong? Saro giró su copa, el líquido desbordando peligrosamente. Esto es infantil, murmuró Rebeca. Infantil es que finjas que no estás muriendo por preguntarme sobre mi tatuaje. Saro acarició la flor de loto tatuada sobre su cadera. Vamos, ¿verdad, verdad? La mirada de Rebeca se desvió un segundo. Está bien. ¿Por qué ese diseño? Me lo hice después de mi primera ruptura. Mi ex me dijo que nunca florecería. Le demostré que estaba equivocada. Saro guiñó un ojo. Tu turno. ¿Verdad o reto? Verdad. Ah, qué aburrida. Saro se inclinó hacia ella, la luz dibujando sombras bajo sus clavículas. ¿Alguna vez besaste a alguien que no debías? Rebeca se atragantó con el vino. Eso no te incumbe. ¿Verdad? Armstrong, las reglas son las reglas. Una vez, en la universidad, la novia de mi compañera de cuarto. Fue breve. Escandalosa. Saro chocó su copa con la de Rebeca. Con razón estás tan tensa. Te toca, espetó Rebeca. El peor trabajo que tuviste. Barman, para oligarcas rusos en Bunkeb. Uno intentó pagarme con un Rolex. Le robé su champán de yate. Saro sonrió. Reto. Rebeca dudó. Luego sonrió con picardía. Haz tu peor imitación de mí. Saro se interesó. Ajustó unos lentes invisibles y juntó las manos con solemnidad. Saro, deja de prenderle fuego a todo. Saro, sal de mi espacio personal. Saro, deja de ser tan insoportablemente atractiva. Nunca dije esa última parte. Lo insinuaste. Saro se dejó caer de nuevo en la cama. Me toca. ¿Verdad? ¿Alguna vez fantaseaste conmigo? La copa de Rebeca se le resbaló, manchando el piso de bambú. ¿Qué? No. Mentirosa. Te pusiste roja como una sopa tom yum. Es el vino. Claro, y yo soy monja. Saro se incorporó de pronto, seria. ¿Por qué aceptaste este viaje en realidad? Rebeca se congeló. Ya te dije. Quería reconectar con mis raíces, contigo misma. Terminó Saro en voz baja. Ya. La confesión quedó flotando entre ellas, cruda y frágil. Rebeca tragó saliva. ¿Por qué te cuesta tanto dejar entrar a la gente? Saro miró su copa. No es que no quiera. Odio querer hacerlo. La selva contuvo el aliento. Entonces Saro sonrió, rompiendo el momento. Reto. Quítate la camisa. Ni hablar. Eres una cobarde, Armstrong. La cobarde eres tú, replicó Rebeca, con la voz casi temblorosa. Te escondes detrás de bromas y coqueteos. ¿Coqueteo? Saro se acercó gateando, el pareo subiéndole por los muslos. Esto es coqueteo. Le quitó las gafas a Rebeca, su aliento cálido en su mejilla. ¿Quieres que me detenga? El corazón de Rebeca retumbaba. Sí, no, yo... Deja de ser tan imposible. Saro soltó una risa baja y profunda y le lanzó las gafas. Tranquila,
Jamás arruinaría tu virtud sin tu consentimiento. Mi virtud está perfectamente bien. Ah, Saro se dejó caer en la cama, con los brazos tras la cabeza. Pero en serio, si vamos a compartir esta tabla, esta noche, te toca a ti atraer a los mosquitos. Rebeca la fulminó con la mirada, pero una risa la subió a los labios, nerviosa, a regañadientes y viva. Saro sonrió mirando al techo. Ahí está. La cama crujió. Rebeca yacía rígida, a centímetros del hombro desnudo de Saro. El pareo hacía tiempo abandonado. Respiras raro, murmuró Saro. Estoy dormida. Mentirosa. Saro se giró, su rodilla encajándose entre las piernas de Rebeca. Relájate. No voy a mancillar tu virtud. Me estás tocando. Corrección, la cama nos está tocando. Yo soy una espectadora inocente. Un calao chilló afuera. Está bien, cedió Rebeca, hundiéndose en el colchón. Pero nada de acurrucarse. La risa de Saro le calentó la nuca. No prometo nada. Vaciaron la botella de vino de arroz. Pelearon por el territorio dentro del mosquitero y las risas se deshicieron en bostezos. Rebeca fue la primera en despertar al amanecer, con las piernas enredadas con las de Saro, el pareo perdido en algún rincón de la noche. Se quedó congelada y luego se desenredó en silencio. Por pura practicidad, se dijo, mientras Saro fingía dormir, su sonrisa escondida en la almohada. El jeep subía a la carretera de montaña como un jack borracho, la suspensión chirriando mientras derrapaba en las curvas cerradas. Rebeca se aferraba al manillar de la puerta, los nudillos blancos en cada giro, mientras Saro se asomaba por la ventana como un golden retriever, tomando fotos de los valles cubiertos de niebla. ¡Más despacio!, gimió Rebeca, presionando una mano húmeda contra su estómago. Relájate, solo son 762 metros de caída, gritó Saro por encima del viento. Si morimos, me aseguraré de que tu obituario diga, murió como vivió, levemente nauseabunda. La réplica de Rebeca se disolvió en una arcada. Saro le lanzó una bolsa arrugada de caramelos de jengibre. Mastica, te ayudará. ¿Desde cuándo eres doctora? Desde que empezaste a ponerte verde. Saro sonrió con picardía, pero sus ojos se desviaron hacia el rostro pálido de Rebeca. Conductor, Jude. El jet se detuvo con un chirrido en un mirador al borde del camino. Rebeca bajó tambaleándose, respirando con avidez el aire fresco de la montaña, mientras Saro bebía de una botella de agua, fingiendo no mirarla. El valle se extendía abajo como una acuarela, terrazas de arroz esmeralda cocidas por ríos plateados, humo enroscándose desde aldeas de tribus de las colinas, el cielo teñido de púrpura donde se acumulaban las nubes del monzón. Rebeca se apoyó contra una roca, su estómago empezando a calmarse, mientras Saro se recostaba en el jeep, su risa llevada por el viento. ¿Mejor?, preguntó Saro, fingiendo interés en la configuración de su cámara. Un poco. Rebeca miró los caramelos de jengibre. ¿Por qué me estás ayudando? La oficina de turismo me paga para mantenerte viva, obviamente. Saro se apartó un mechón de cabello con fingida despreocupación. Además, el color verde de tu cara estaba arruinando el ambiente. Rebeca puso los ojos en blanco, pero ocultó una risita. Había algo exasperantemente vibrante en Saro, ahí, con el cabello salvaje ondeando al viento, las botas cubiertas de barro, totalmente en su elemento en medio del caos. ¿Admirando el paisaje?,
preguntó Saro, atrapándola mirándola. Las montañas, aclaró Rebeca. Son imponentes. Ujú. Saro jugueteó con los botones de la cámara. Las montañas, claro. A media mañana llegaron al cañón de Pai, donde el paisaje estallaba en un laberinto de estrechas crestas de arenisca y barrancos profundos. El sol poniente pintaba las rocas en tonos ardientes, ocre, vermellón, dorado, mientras las excursionistas recorrían senderos afilados, sus siluetas recortadas contra el cielo. Bienvenida a la hermanita rebelde del Gran Cañón, dijo Saro, colgándose la cámara al hombro. Tiene actitud, 0 barandillas y una pulsión de muerte que te va a encantar. Rebeca observó los precipicios. Es inestable. La vida es inestable. Saro le lanzó una botella de agua. Vamos, te atrapo si te caes. Primero me harías tropezar, de seguro. Cierto. La sonrisa de Saro se suavizó. Pero tropezaría contigo. El cañón se extendía ante ellas, desafiante y delicado, mientras las primeras gotas de lluvia susurraban al caer sobre el polvo. Las crestas del cañón se desplegaban como pergaminos arrugados, sus vetas de arenisca brillando en ámbar bajo el abrasador sol del mediodía. Rebeca avanzaba con cuidado por el sendero, sus botas resbalando sobre la grava, mientras Saro iba por delante con exasperante facilidad, su camiseta pegada a la espalda sudada. Canturreó Saro por encima del hombro, imitando la respiración agitada de Rebeca. Suenas como un búfalo de agua moribundo. ¿Necesitas un médico? Sueno como alguien que no quiere caer al vacío, replicó Rebeca, pegándose a una roca mientras un grupo de mochileros pasaba. Saro rió, posándose en un saliente para tomar fotos de aquel valle. Relájate, Faen. ¿Qué será? ¿50 metros de caída? ¿60? Muy útil, claro. Tú siempre eres tan útil, Saro. Toma. Le lanzó una cantinflora. Hidrátate. No quiero que te desmayes en mis brazos demasiado pronto. Rebeca bebió el agua, pero sus ojos la traicionaron, siguiendo el bulto en el bíceps de Saro mientras se acomodaba la correa de la cámara. Maldita sea. Saro giraba a su alrededor como un halcón, la lente haciendo clic. Deja de fruncir el ceño. Pareces una auditora del cañón. Estoy concentrada. ¿En parecer estreñida? Lo lograste. Saro se agachó, encuadrándola contra el cielo. Ahora una pose de acción. Finge que estás viva. Estoy viva. Eso es discutible. Saro se inclinó hacia adelante, levantándole el mentón con 2 dedos. Ahí está. Ahora brillas. La respiración de Rebeca se cortó. El pulgar de Saro rozó su mandíbula, fugaz, pero intencional. ¿Es necesario? Para el artículo, absolutamente. Saro se alejó sonriendo. Para mi cordura también. La cámara capturó el momento. Rebeca sonrojada, despeinada, y el vasto cañón encogiéndose en el espacio entre ellas. La primera gota real de lluvia golpeó la nariz de Rebeca. Luego el cielo se partió. La lluvia monzónica cayó a cántaros, convirtiendo las rocas en un espejo distorsionado. Saro soltó una maldición y le agarró la muñeca. ¡Corre! Resbalaron por un sendero de arcilla mojada, la risa y el pánico enredándose en sus gargantas, hasta que Saro la arrastró a una cueva poco profunda. La tormenta rugía afuera, el aire espeso de petrichor y adrenalina. Rebeca se desplomó contra la arenisca húmeda, jadeando. ¡Pudimos haber muerto! Pudimos, pero no. Saro exprimió el agua de su cabello, su camiseta translúcida. Admítelo,
Te estás divirtiendo. Un rayo iluminó la sonrisa de Saro, las sombras de la cueva dibujándose en el hueco de sus clavículas. La respuesta de Rebeca murió en su lengua. La lluvia golpeaba la entrada de la cueva como una cortina inquebrantable. Saro se quitó la camiseta, empapada en un schluck, escurriéndola en un charco. Rebeca se obligó a mirar la pared, donde un solitario gecko buscaba refugio. ¿Ves algo fascinante?, preguntó Saro, colgando la camiseta sobre una roca. Su sujetador deportivo se le pegaba como una segunda piel, el agua brillando sobre sus clavículas. Gecko, murmuró Rebeca. Muy escamas con textura. Saro soltó una risa. ¿Escamas con texturas? Claro. Se acercó al campo visual de Rebeca, brazos cruzados. Vamos, Armstrong. Una miradita no mata. Ya lo has visto antes. Estoy bien, muchas gracias. Eres una mentirosa. Saro se recostó en la pared, cadera ladeada. ¿Qué pasa? ¿Nunca has visto a una mujer medio desnuda? He visto mujeres vestidas con mejores modales. Saro soltó una carcajada. Los modales están sobrevalorados, pero la honestidad... Su voz bajó de tono. Estás muriendo por mirar. ¿Para qué resistirse? Un rayo iluminó el desafío en sus ojos. La resolución de Rebeca se resquebrajó. Esto no es... Vinimos a trabajar. ¿Y mirar no está en la descripción del trabajo? Saro chasqueó la lengua. Eres una santurrona. Soy profesional. ¿Profesional qué? ¿Mártir profesional? Saro cerró la distancia, su aliento cálido en la mejilla de Rebeca. ¿O mentirosa profesional? El pulso de Rebeca retumbaba más fuerte por la lluvia. Yo no... Mírame, le ordenó. La orden flotó entre ellas, afilada y dulce. La mirada de Rebeca se deslizó hacia abajo. Grave error, atrapando la curva de la cintura de Saro, el agua resbalando por su abdomen. Ahí está, susurró Saro. Sabía que podías. Rebeca se apartó de golpe, chocando contra la pared de la cueva. Esto es inapropiado. ¿Inapropiado? Tú eres la que se está tirando al paisaje. Yo no estoy... Demuéstralo. Saro extendió los brazos, toda gracia desafiante. Mírame, de verdad. Y dime que no quieres esto. El aire se volvió espeso. Cada gota de lluvia un latido en cuenta regresiva. A Rebeca se le secó la garganta. ¿Querer qué? La pregunta ardía, sin decirse. La sonrisa de Saro tembló, solo un instante. Una grieta en la armadura. Afuera el monzón rugía. Adentro, el silencio se hinchó, tenso y tembloroso. Saro resopló y se dio la vuelta, agarrando su camiseta. Rebeca contuvo el aliento y desvió la mirada hacia el cielo lloroso. Los minutos pasaron en silencio. La lluvia se convirtió en llovizna, la cueva exhalando calor húmedo cuando Rebeca salió tambaleando al aire envuelto en neblina. Saro la siguió, con la camisa aún sobre el hombro, su piel brillando como teca pulida bajo la luz difusa. «Cuidado», dijo Saro con desgano, pateando una piedra al barranco. «Las rocas están más resbalosas que un apretón de manos de político». Rebeca resopló, aferrándose a su mochila como una cuerda salvavidas. «Lo dice la mujer más propensa a hacer senderismo en sandalias». «Sandalias estéticas». Saro posó sobre una roca con musgo, brazos abiertos. «Admítelo, estás celosa de mi agarre». «Celosa de tu temeridad, tal vez». Rebeca avanzó con cuidado, las botas chapoteando. «Y de tu capacidad para coquetear con piedras, literalmente».
Saro rió profundo y sin reservas, y el sonido le rodeó las costillas a Rebeca como humo. Los celos te quedan bien, resaltan tus pecas. Las mejillas de Rebeca ardieron. Son manchas solares. Claro, manchas solares. Saro saltó, su brazo rozando el de Rebeca al pasar. Sigue repitiéndolo. Te lo vas a creer. El sendero se estrechó, la arcilla roja succionando sus pasos. Rebeca se concentró en el suelo, en el ritmo de su respiración, en el goteo de las hojas. Cualquier cosa menos la risa de Saro resonando adelante. Entonces su bota resbaló. ¡Mierda! Saro giró, brazos extendidos, atrapando a Rebeca en plena caída. La inercia las empujó contra la pared del cañón, la espalda de Rebeca contra la piedra, las manos de Saro a cada lado de su cabeza. Las gotas de lluvia se aferraron a las pestañas de Saro, su aliento cálido y rápido contra los labios de Rebeca. Tranquila, murmuró aunque su voz temblaba. Las manos de Rebeca encontraron su cintura, pura reacción, sus pulgares rozando la piel desnuda. El mundo se redujo al sobresalto en la respiración de Saro, el tambor de su propio pulso, el aroma jazmín y tierra mojada enredado en su cabello. Tú, Rebeca tragó, sigues siendo insoportable. La mirada de Saro bajó a sus labios. Y tú sigues mirando. Un rayo retumbó a lo lejos, o quizás fueron los nervios de Rebeca. Apretó su agarre, solo para demostrar que podía, y sintió el estómago de Saro estremecerse bajo sus manos. Entonces Saro se apartó, con una sonrisa. De nada, por cierto. Terminaron el sendero en silencio, las sombras del cañón alargándose mientras el sol se abría paso entre las nubes. Las piernas de Rebeca temblaban. Por la caminata, obviamente, mientras Saro tarareaba una canción pop tailandesa, su alegría demasiado brillante, su risa demasiado aguda. De vuelta en el jeep, Saro le lanzó una toalla. Trata de no soñar conmigo esta noche. En tus sueños, replicó Rebeca, pero su voz ya no tenía filo. La sonrisa de Saro se suavizó solo por un segundo. Claro, ya lo hago, murmuró, tan bajo que no se escuchó. El motor rugió, alejándolas del cañón con un "y sí" no dicho colgando como la neblina sobre Pai.